sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, dry run para sa interconnectivity single tracking system sa Naga City mapuuna sa masunod na simana. Pagresponde kan Bureau of Fire Protection, Solid Waste Management Office sa lumang Balatas Dam site, nasa pantulong aldaw na. Tulong sospek sa pagpabakalin illegal na droga sa Camarines Sur, arestado. Research project kang grade 12 STEM students kang Naga College Foundation pinagpresentar sa Research Summit 2024. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud barata. Dry run kang interconnectivity single tracking system kan LGU Naga asin LTO mapuuna sa masunod na simana. Aramon taman ang kumpletong details ken sa report ni Melvin Machado. March 8, 2024 kang gibuan ng signing kang Memorandum of Agreement kang lokal na gobyerno kang Naga asin kang Land Transportation Office para sa pag-implementar kang Interconnectivity Single Tracking System. Kasubagong aga kinumpirma ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na puon sa March 15 abot June 15 ngunya na taon mapuon ang dry run sa paggamit ka mga gadget sa pag-aprehendir kan mga mabalgar na motorista sa lay sa trapiko. So we hope to begin with the dry run by May 15 until June 15. So sa laog kang sarong bulan po na iyan, magamit na kita kadtong mga gadget asin so sistema na pinagwalat kang Land Transportation Office for apprehensions within the city. Huli ka ini kung madadukop ang sarong traffic violator sa siyudad kang Naga. Tulos naman ining marehistro sa record kang LTO asin pwedeng maapektaran si validity kang lisensya. So kung ika igwang duwa, tulong violation igdi sa laog kang syudad, posibleng ika mapinalisaran, mapa-undergo ning seminar, or kung ika recidivist, paulit-ulit na violator, baka ma-revoke so sa imong 10-year driver's license. Kaipuhan man subot ng dry run kapag implementar kang interconnectivity single tracking system para mahiling kung paano gamiton ang gadget asin proseso kan paggamit ka mga datos hali sa mga traffic violators. Ano ta kaipuhan sa dry run? Kaya po pong mahiling sa paggamit kang mga gadget, sa paggamit kang datos, sudalagan kang datos, pasain, paano ma-process ning data, as in sa pag-handle kang mga violators. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kasabay kan mga lakdang na madisiplina ang mga motorista. Pinaghihidali man kan Public Safety Office na mapinturahan ang gabos na pedestrian lane sa Central Business District 1. Susog ki PSO Executive Director Rene Gumba, isusunod naman kan lokal na gobyerno kang Naga ang pag-implementar kang jaywalking ordinance sa Naga. Sa ngunya nasa 70% na kan mga pedestrian lane sa CBD1 ang nabaguhan ng pintura. This will also complement itong ginigibutangon niya. Nagpuna po giraray kami kadtong pagpintura, pagpakaray kang mga pedestrian lane igdi sa laog kang sa tuyang syudad. Ano sa intensyon kang pagpakaray na ini for the eventual implementation of the jaywalking ordinance in the city. Ulitin ko lang, so manifestasyon kang sa tuyang city director, kung nadidisiplina ta ang mga motorista, importanteng madisiplina ta din ang mga nagraralakaw sa tinampo, so mga pedestrian. Sa iba pang barata, kun dati mga magagayo na breed nin Ido ang pinapahiling sa publiko sa nagpapadagos na Farmer and Fisher Folks Week sa Naga, mga magagayo na klase nin manok ang tampok kan Fancy Chicken Bicol breeders. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nagpapadago sa Farmers and Fisher Folks Week, bako lang mga gulay asin iba pang agri-products ang mahihiling asin mababakal. Digdi mo man mahihiling ang manlain-lain na klase nin manok, igwang manok. Nadai mo na mahihiling ang lalawgon, huli kang dakul na balukag, manok na dakula, manok na hababa, asin sadit,
Asin ang manok na ini, nasa pupormahon, poging-pogi. Susog kay Sir RJ Romero, iusubot ini ang Serama Chicken na pinakasalit na klase ni manok sa bilog na kinaaban. Magayon atamanon hulita low maintenance. Maging ang manok na ini ni Sir Jomar Praxidio, dakula lang hilingon, alagad diet subot sa bahog. Pwede man subot tigdi ang mga alternatibong pagkakan. Ito po ay isa Serama, so siya po ang isa sa pinakamaliit na manok dito sa buong mundo. Sa mag-aalaga po, sa may hikayat na mag-alaga ng ganito, ano po, napakaganda kasi sa ano po, sa low maintenance, sa pagkain niya, sobrang tipid lang. Sa cage, sa space, super ano lang po, small spaces lang po ang kailangan. Tama lang sir kasi maliliit naman lang eh. Tulad nito sir, diet din akala mo sir malaki. Pero dinadiet ko din to. Hindi lang may mga ano din sir, may alternative na pakain. Tulad ng Asola, Madrid de Agua, kumakain din sila. Sobra man ang pasasalamat ni Sir Ivan Gonzales na natawan sindaning pagkakataon ngunya na Farmer and Fisher Folks Week na may display ang mga fancy chicken. Asin kung income ang pag-uurulayan sa pag-ataman kang arog kay ning manok. At kami po ay nagpapasalamat sa pagbigay po ng chance dito makapag-display kami ng mga fancy chickens namin galing iba't ibang lugar dito po sa Bicol. Ano po? So pag pumunta po kayo dito, ang makikita po ninyo yung mga fancy chickens. Yung mga fancy chickens po, sila po yung mga pet type, yung mga porkip ng mga ating mga chicken enthusiasts. Masasabi ko sir, sa income talagang patok ito sir, Pinoy blockbuster. Hindi pa lang kasi nakikilala dito sa atin, pero yung mga lovers pet, paunti-unti nakikilala na tayo. Parang pag lovers kaya sir sa animal, talagang bibilhin at bibilhin yan sir kahit mahal. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, seryenin seminars ang nakalinyada sa natatadang mga aldaw kan ginigibong Farmer and Fisher Folks Week sa syudad ni Naga. Importante subuot na updated ang mga paraoma sa manlain-lain na teknolohiya sa pagtatanom, asin sa klase nin mga pananom na pwedeng makapadagdag sa hanap buhay kan sarong paraoma. Ang impormasyon po nagbabago. Ngunyan mas marikas magbago ang impormasyon. Kaya puan updated po kita. So kung di kita updated, maka si lumang impormasyon ang daradarata, lalo na sa mga parauma, igwanan ni makabagong teknolohiya, puan makasabay po sila dyan. Sa iba pang bareta, nasa ikatulong aldaw na ngunyan ang pagresponde kan Bureau of Fire Protection sa pagkalayo kan likudan na parte kan lumang Balatas Dam site. Susog ki Mr. Rene Gumba, Executive Director kan Public Safety Office, katuwang subuot kan BFP Naga ang mga personahe kan Solid Waste Management Office para mas masumpit ning tubig ang irarum kan mga basurang nakatambak digdig. Pangtulong aldaw mo niyan. Nag-ooperate na po duman ang satuyang Solid Waste Management Office. Yao na duman si Bakho, kay bakang satuyang Bureau of Fire Protection. As in, sindangon yan ang nag-aasikaso duman. Garo ang stratehiyang gagamit, pigbubungkal itong may nag-aaraso pa para mahiling so irarom and then masigbo kang satuyang mga firemen, kang satuyang mga firefighters. Sa pagbabalik kang Newsbreak, tulong suspek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Pili asin Balatan, Camarines Sur, arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kinumpirmar ni Mr. Choppy de la Cruz, tagapagtaram kan Metro Naga Water District, na maski magbulos ang makusog na uran, daiman tulos mamamatean ang epekto kaini sa supply nin tubig sa syudad ni Naga asin pagtaraid na banwaan. Sinabi kaini na dakulpang prosesong aagihan ang tubig uran antes ining mapakinabangan kan mga konsumidores nin tubig kan MNWD. Pa kita sure kaya kung makabawas na kita. Taara mo, bay man yan insigida, pag nag-uran, maralamag yan na mag-normalize kabos na water levels ta. Daiman, kay puwan pa yan, may mga proseso pang aagihan yan. Sa iba pang bareta, sa paagi kan Joint Anti-Illegal Drug Bypass Operation kan PDEA Camarines Sur, PDEA Naga asin Balatan Municipal Police Station, naaresto ang suspek na si alias Rapido kung sain nakuanan subuot ininin 50 gramo ng pinagtutubulan shabu na nagkakantila ng 340,000 pesos. Ginibo ang Anti-Illegal Drug Bypass Operation sa Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur kan Sudma. Susog kay PDEA Camarines Sur Mark Anthony Viray, uminabot sa 3 bulan nidang pinagsubaybayan subuot ang aktibidad kan nasaming suspek para aramon ang hiwas kan sa iyang illegal na drug operation. As of now, we are here at Barangay Siramag, Municipality of Balatan. We conducted a joint anti-illegal drugs operation between PDEA Camsur, Naga, and Balatan MPS. Subject is a certain Rapido. And we were able to seize more or less 50 grams of illegal drugs amounting to 340,000 pesos. Si subject natin is being part of our casing surveillance for the last at least 3 months. So inaalam po natin na kung ano talaga kanyang anti-illegal drug activities dito sa munisipyo ng Balatan. Kung hanggang saan po nag-stretch ang kanyang illegal drug activities. Sa police report, nasa kustodiya ngunyan kan Pili Municipal Police Station ang duwang sospek na sinda Angel asin Mark, parehong residente kan Barangay Karoyroyan, Pili, Camarines Sur, matapos madakop sa ginibong anti-illegal drug bypass operation sa nasabing barangay. Nakumpiskar sa mga sospek ang 0.38 grams ng pinagtutubudang shabu na nagkakantidad 2,584 pesos.
Research Summit 2024 tampok ang research projects kan grade 12 STEM student kang Naga College Foundation. Aramon taman ang kompletong detalhes kan sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Matrayong pong naihiras kan mga talentadong grade 12 STEM students kan Naga College Foundation Incorporated ang sa ilang research capstone project sa ginibong Research Summit 2024 na may temang Futurist Tech, Bridging Gaps, Forging Futures through Science and Technology and Venture. Obheto subuot kang Research Summit na ini na tiripunon asin burunyugon ang mga grade 12 STEM students hasta ipresenta ang sa idang nahaman na capstone projects sa paagi kang exhibit. Para sa mga senior high school students, maray na paagi ini para mas mapararon ba kang mga estudyante ang sa idang hilig asin interes sa paggibonin man iba-ibang inobasyon na makakatabang para sa presenteng panahon. Attending the summit, it's more of an eye-opening experience for me. Seeing these other projects from paper into tangible objects come to life is really an eye-opening experience for me. Looking at these prototypes work and how these students presented their prototypes and as well as what the prototypes are. It's an amazing experience for me and I highly really recommend for other schools to have this type of program. Actually, this research summit or the capstone project nila, it helped their critical thinking skills to be honed po. Kasi they started with a problem, then they created a solution. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Di malingom na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod-nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.